Amang da. Ndang kemereng hami tutu ho tu nantulang, mansai nantulang, amang nantulang. Alai so tung adong be do ro ma nantulang na dia-dia da tu angka bere-bere ma da tulang nantulang. So boi do ba. Sasatongkin hami ro tu nantulang, molo marsahit ho tu nantulang. Songon i pe hata sian hami nantulang. Sai manggorasi ma salam nantulang tu hami sude da nantulang da, mauliate ma di Tuhan i. Nga ndang lala ho be na marhansit i. Sai manggorasi ma tu hami angka pinomparmu. Na dope pompar no bunga ni ndang ro do angka lae ito. Dipasahat do tu ibana. Selamat jalan ma nantulang. Ni nantulang, sai manggorasi ma sahalak ni tu hami angka pomparanmon. Selamat jalan ma ho dainang da. Lanjut, lanjut, lanjut. Selamat jalan ma dainang daku. Sehat-sehat ma ho, nahan da tinggal. Jadi selamat jalan ma di ho inang uda. Pasahat ma tabingku tu uda. Tingki di parmonding ni uda pe ndang boi au ro alana so huboto. Jadi selamat jalan ma, pasahat ma tabingku tu uda. Botima. Selamat tinggal ma di hami, selamat korasi ma sahalak hami pinomparmon, songon i ma. Ndang ro be tu gorengku dainang, inang, dainang, dainang. Ndang ro rohangku be inang. Ndang ro be roha be atu sonda inang. Di hita Toga Sirata, sai dison hita las i. Tarlumobi tu angka ibotongku. Ai marroha be ma, babe on. Sadikasi tapaborat do tu natua-tua on. Da? Tarlumobi. Nang mulak ke susi. Jala asi do holong ni roham do ale Tuhan. Boi hami marpungu di bagasan on ale Tuhan. I ma na marponsir ale Tuhan. Na nialapmu dainang ale Tuhan. Sai bahen ma ibana di lambungmu. Di sagola siamunmu ale Tuhan. Tuhan, songon i nang hami na pungu on ale Tuhan. Di na laho manorushon acara demi acara hami on ale Tuhan. Lehon gogo tu pamatang nami. Asa tolap hami Tuhan, asa margogo hami ale Tuhan. Manorushon acara i sahat tu na tudean annon dainang on. Dongani hami Tuhan, songon i nang angka keluarga, suang songon i angka loloan na torop. Padao angka parmaraan ale Tuhan, padao angka keributan. Asi ma roham ale Tuhan, marhite Anakmu Jesus Kristus, puji pasangap hami ma goarmu na badia i. Amin. Sude pomparan na mangihuthon. Tolu hali siap-siap. Pamoruon. Pakai tu keluar, sampai keluar na tu. Sahali nai. Sahali nai. Sahali nai. Sahali nai. Buang ma tu luar. Ate, dibuang ma tu luar. Iya, Bapak, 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 Bapak. Hamu jo amang, Londo nomor 353, ayat 1 dohot ayat 2. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu, asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong marnihot ahu di tano on. Sai totosanku nama i laho mandapothon surgo i. Hata ni Tuhanta di bagasan partingkian on, mulai di parsaoran ni angka na jumolo on, di ayat sian Rom 13 ayat 14, songon on ma hatana. Alai solukhon hamu ma Tuhan Jesus Kristus, jala unang ma sandok hamu dagingmuna laho manungguli hisap-hisapna. Di bahasa Indonesia didok, tetapi kenakanlah Tuhan Yesus Kristus sebagai perlengkapan senjata perang, dan janganlah merawat tubuhmu untuk memuaskan keinginanmu. I do sahatna, taboto hata martangiang hita. Mauliate ma ale Tuhan Debata Jahowa, pardenggan basa na sumurung di bagasan partingkian on ale Tuhan. Jongjong do hami parhaduan suang songon i angka na hinaholongan ni roham dohot sude keluarga Padopadop Bangke, inanami naung jumolo saur matua. Alani Tuhan, marpos ni roha do hami dongananmu hami, paingot hami ale Tuhan di ujung ni langkanami. Di bagasan partingkian on ale Tuhan, ulang ni angka hasuhuton, marunut dope sampe tu na sidongan on ale Tuhan. I ma na naeng pataruhonnami, inanami na saur matua, tu na pasahathonnami. Alai ro ma Ho ale Tuhan tu tonga-tonganami di bagasan tingki on. Lehon ma rohanami di nasida, lehon bisuk, lehon las ni roha di nasida di pudian ni inanami na saur matua on. Alani Tuhan, asi roham, mauliate ma di Ho. Amin. Dari na di banua hita, sai pinarbadia ma Tuhan, sai harapan son, sai saut ma roham di banua hita. Lehon ma Tuhan sada Tuhan luar suara, sai sada sana songon pada, dosa Tuhan mandosa, unang kami toge-toge juna. Tano rohana sian tangan. Ai Ho ma harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia na mandongani hita, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amin. Horas ma di hita, pinasahat ma. Mauliate ma di Ho. Ma manjaha jujur ngolu. Na bostang ni jolo online. On ma jujur ngoluna. Ia ompu nami na margoar Ompu Lancang, na mangalap boru ni raja i, boru Butarbutar. Anakna sada, i ma na margoar Ompu Ramles Sirait, na mangalap boru ni raja i, boru Butarbutar sian Marom, dohot boru Marpaung sian Narumonda. Anak boru siangkangan na margoar Aman, anak siangkangan na margoar ima Ama ni Pungu manang Ompu si Natal, na mangalap boru ni raja i boru Siahaan. Anak nomor 2 ima Ama Ramles manang Ompu Sirina, na mangalap boru ni raja i boru Simanullang. Anak sipaitolu ima Ompu Josua, na mangalap dainang on. Na paopathon ima Ompu Rizky, na mangalap boru ni raja i boru Napitupulu. Sorry, sorry, ndang na paopathon, i do paopathon, i do palimahon. Ompu Niki, ima na mangalap boru ni raja i boru Marpaung. Ia namboru nami opat siangkangan na mangalap amangboru nami marga Butarbutar. Na paduahon na mangalap marga Panjaitan. Na patoluhon ima na mangalap marga Butarbutar. Oh, sorry. Ia na palimahon ima na marhamulian tu marga Nainggolan. Ia torop ni pinompar ni Ompu Josua on, anak parumaen, boru, hela dohot pahompu, tubu sude 29 halak. Ia Ompu Josua on tubu tanggal 1 bulan 1 taon 1958. Marujung ngolu tanggal 7 bulan 3 2023. Na marumur ma inanami on 65 taon. Songon i ma jujur ngolu ni natuatua nami on. Molo tung adong na hurang tingkos manang na hurang pas di halamu, rap na poso do hami amang, hurang malo manjaha ahu mungkin. Mangido maaf ma hami. Boti ma. Mauliate ma pande Tua Debata. Mauliate ma pande nami, anggiat ma martinangi Amanta na martua Debata, disapo ma pasupasuna tu hami na mardongan tubu, boru nami, bere ni bere nami, tarlumobi tu pomparan ni inang on. Alualuhon ma tu amanta raja dohot inanta soripada. Gabe ma pande nami, patulu hami ma alualu ma tu juara na torop-torop dohot na mula ni hajuara. Gabe ma nunga digohi hamu pangidoan nami. Asa sianjur mula-mula, sianjur mula tompa. Asa marmula songon gondang, marujung songon talu. Asa manortor hami. Baen ma gondang mula-mula, las madomu ma i tu gondang somba.